Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için sevilen oyuncularımız Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel sempatik fotolar hazırladı. Demet Özdemir sana bir sır vereceğim. Kurt Seyit Şura, Çilek Kokusu, Erkenci Kuş dizisinde rol almış. Herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için onların sempatik videolarını hazırladık. Bu muhteşem videoların devam etmesini istiyorsanız bol bol yorum yazıp ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımız ilk önce siz görün. Hoşça kalın arkadaşlar.